Isi ke nangtum pherangke abitung aphan nangkehang ateng ke apot pilo pilo. Alamthe abang ke la koila kanghu alam lo. Koila kanghu pu abang ta netum chinine, kanghu ne koson ne, netum pu along adim pudam amat. Ekdom lo, police atum ta do, ya ta do, amatsi police atum ta bang thangta langdunde. Lason ajasi alam klanglo. Te koila illegal pen documents ta hanglo, documents ave. Alangtum challan do ma ta challan ta ave. Te challan ave pulo tangte police athengno si laso alam itum arjulo. Seta laso police atum abang ke netum a-duty kali, lake forest atum a-duty pulo. Seta police atum ke illegal ketheklong lote police atum a-duty lo lake, forest atum ta kalilo. Te aningvang ta police atum athengno tong lapu illegal pon arta atum khangdundedet komat te. Check ponnoi, arlong ponnoi, sangti ponnoi ta police atum khangdundelo mai te. Labangso alam ke arju nangkokpo. Lasi thedung kacherap do police atum ta apatumi sonson abang ke lake isi ningduklo. Illegal alongsi police atum ta ke-involve dunpo abang ke lake manghumeme. Amek angdeng anerlo ang angsi koila kanghu a-truck kepon police atum khangdunji ma pu anta khangdundedet abang ke lake isi manghumeme. Lasi ilitum adet itum a-Karbi Anglong abang ke illegal koila kephur abang ke non dopiklo. Lasi illegal pulo tangte lake kachonghulo ke dei. Itum Karbi Anglong ke la koila kachonghulo pensi itum ke ipiso iso chepangrengpo mante. Itum society ke lahenlo mante, koila kachonghu nanghenlo ma. Labangso alam e, tuita penang atum ta ne labangso alam kethan dinglo. Lasi isi abang ke non labangso nangkachari a-BJP atum pen CM Tuliram Ronghang kechipu a-development abang ke itum riso ejang aphan koila kapachonghu akam si kepaklemchu. Lake komat atum a-plan lo pulo tangte RSS atum a-plan lo lake. Illegal paklemkle pulo tangte pilo atum aphan kepinai pulo tangte council along kedo ajok amokha. Karbi Anglong kevang scheme along a-contract ke latum aphan pi pusonte pini koila ta alangtum chonghu jokloji ke ante. Laso koila kachonghu pen ajoksi pini itum Karbi atum katherak nanglo no. Karbi atum bo, Karbi atum koila kachonghu lok lang nang ta yo tu. Latum aphan ipo la pachonghu ke ante. Development ipipe pulo ke ante dei. Council along pen pulo contract ta lakh lakh tang a-scheme mokha nanglelo seta riso ejang atum aphan pipe. Karbi ove kimi atum aphan pipe. Kecherai komatlo tangte Tuliram Ronghang, Jadhav Computer, Class Corner. Halatum aphan legal si paklem. Seta itum Karbi riso ejang ove kimi atum aphan abang ke illegal akam si paklemji. Penap penap dike la illegal klem tangte police atum aning hang pulo tangte, council atum aning hang pulo tangte, ba department atum aning hang pulo tangte, BJP atum aning hang pulo tangte penap arrest un atum ke. Seta hala legal keklem atum aphan ke Tuliram Ronghang apuchar budak arrest ta un-e. Police ta apuchar budak arrest ta un-e, DC ta arrest ta un-e alangtum aphan. Seta ilitum pini abang ke Karbi Anglong labangso arje abang theklong lok lo. Lasi Tuliram Ronghang aphan neli pachinilo, alangli department lo, alangli in charge lo, forest in charge lo. Lasi tuve abang ke alo ahalam klangroklo, Tuliram Ronghang amonit atum si vanglo. Lasi halatum aphan nangketoi ke pilo, nangkepalangdun aphan si nangketoi do. Komat mat chedak doma pu. Nangli department lo, nangli si kechonghu ketoi lo. Latum a-permission avepin nangsi koila kepaphur komat lo te latum aphan hukum pi ke. Nangli si Karbi Anglong ta CEM lo, nangli si a-info lo. Forest ta nangli si in charge lo. Seta pini arni anta nangli koila kepanghu akam lok si kepaklem. Te lahelo ma nangtum a-development ke ante. Society aphan pilo itum Karbi a-society aphan lahelo ma ante akeme ke ante. Kaprek avedetlo ma ante itum. Koila inghuhe pin la itum la Karbi riso ejang lapen ove kimi atum kepaklem ne kopi atovar nangli kethan pon te no. Kaprek avedetlo ma ante. Lasi nelitum kipuji abang ke lahelo. Prapjin pen la koila kanghu illegal koila kang kepon abang ke ington sirak nangpo. Jongsi ingtonte pulo tangte nelitum la opposition do-an ke lake kachesong abang ke lake adim pensi nangkachesongpo. Ansi kachesong kalilang, la-an ajoksi si nangchesongpo. Athe labangso koila illegal pen purbom pulo tangte Bornisi ke itum ke khurung vangji lake. Itum autonomous state longlok ta itum a-resource ke thangta avelo. Itum a-revenue ke nahok ta long athai avelo. Non itum koila arlong sangti phurlap lo tangte itum long kopilo to ilang ente. Ador keso keso hormu si non itum chephurbomlo. Council along ke sika isi ta noya ke-er ta revenue long un-e. Non illegal along amal along ke Tuliram Ronghang a-pocket dampo. Dak do-etlo police atum along ta dampo lake. Tumi police atum do damde police lo ni pudai abangke. Tumi sanson ni pula police atum ba dodunjoi kente. Pini isi alam itum mame jongsi gari license ave pulo tangte police atum kene bang sikpi document check ilang kente. Seta pini halatum aphan document ta check check. Lang ta langle bang padampo. Amena bang karjoi ke itum a-duty kali, lake forest atum a-duty ko pak ba. Bang chepajok lo. Itum information pi latum aphan ne mo jo atum illegal pensi kevanpi pulo kente. Nelitum ke public a-duty pensi klemlo je, latum ke koila kanghu apot, non ma latum aphan inquiry ma pima latum aphan arrest noi puta alangtum a-duty lo ke. Seta alangtum abangso akam abang cheklem chethedet. Kacheklemji abangke nelitum a-duty kali puko. Te penap penap dik ta, komane bike nangvekpo, license avedet alang, gari license avedet, insurance avedet pulo tangte laphan ta padamjoi pu te latum. Arrest avedet pu mante latum. Lasi police atum ta khanglonglelo ason pulo tangte. Komane gari license avedet khangche pulo tangte, kekhangji authority avelo. Patumi sonson pulo tangte. Lasi, ihar atum pulo Karbi hijan si keklem, ta ho pini ta nangklanglo he. Kachonghu ke cheja nangne, neli pu abangke. Kachonghu ke cheja nangne. Kemesen atovar atum chethan nang Karbi society atum angbong sitame. Itum kereng nangji ke anuttin ta kereng nangji aphansi kemathalo. APHLC along kedo riso ejang ta kerengji aphansi kemathalo. Non organization atum along kedo atum ta bang kerengji aphansi kemathalo sita illegal mane kachonghu pen abangke itum kereng anat kedam nangne, neli pu abangke. Kerengji pulo tangte kemesenji itum kesung phojok plot hem asor atum nangmathadun kesung jok plot aphansi itum kaiketa kam choklem nangji. Non itum koila inghup kanghup ponep chekpo. Komatlo kamathadun abangke hala piso aso atumsi mathadunpo. Lasi non lahai nangklang pen abangke ilitum Karbi Anglong a-development abangke avedet pusi itum chethan nangkokpo. Development pulo tangte itum kachonghu klemjok plot, kam langno klemjok plot aphansi, pilo po kam langno klemjok plot an nang la-ansi development pu sita non abangke itum aphan kanghu kanghi nangpaklem akamsi non Karbi Anglong Autonomous Council kethan rong. Alangli contract kipi un-e apotlo, contract kipipe apotsi lahai pensi alangtum aphan non abangke kok ikrailo. Lahelo neli pu abangke. Si non kejutsi neli pu abangke, prapjin pen abangke nelitum opposition do-an chelangsi, DC aphan ta lo pipo, lapen Forest Department ta pipo, lapen hala Mine and Minerals ala de hadak Guwahati tame itum labangso department along tame itum lo pale aphan abangke itum chesikpo lake. Lapen jointly nelitum opposition do-an la organization lapen opposition do-an abangke nelitum adim kehumri jam jam abangke la Ruyang bong abangke itum kehumri damji aphan abangke nelitum chesiklo lake, chesikvekpo lake. Athe labangso koila ke itum a-property lake, tribal atum a-property lake. Labangso property ke panhok along abangke nelitum abangke chedon thekthe lake. Lasi nanglitum aphan ta lapen isi alam abangke nanglitum tame karju nangji akenang dolang, non media atum sitame, non la alanglitum aphan council atum aphan ta labangso alam abangke arjudamsi akeme bon. Nane nangtum media along vanglo pulo tangte labangso koila kepaphur along komatsi hukum keme ma nangtum tame arju tame. Nelitum aphan kalilo, nangtum tame arjudamsi akemeji. Lasi neli lamsi pachini chot. Nanglitum information pipedet ma? Birta paleledet ma? Palelo. Te forest atum vangvedet ma? Forest atum ta vangve. Ako kevangji kali nelitum a-duty lake Mine and Minerals atum a-department. Halatum a Komat a-ranger officer aphan lo? ACF pusi pu. Inut amen abang nelitum ACF aphansi itum phone lo, phone lo pen itum nangthaklo, laso alam abang. Lapen isi alam abangke, nangthak abangke alanglitum forest arlo si arlo hala koila kephuramlo. Te forest atum under komane kachonghu kopine kephurdap lo tangte forest atum dunvek nangji ente. Pi pulo forest atum langdunding ente. Lalo alam abangke. Lasi kechokche abangke forest department ta thedung lapen law and order mate police atum ta dak kethedunglo. Police atum dak ta involve dolo, forest atum ta involve dolo, lasi la hini atum aphan abangke netum tame alangtum aphan ta sodak pen pachini nangkok pu athe labangso kopi apotsi nangtum langdundinglo. Ma nangtum ta commission dokok ma. Halabangso share lo. Isi alam tarak ke la ihum LPA truck tho non sona dumper, 10 saka dumper. Hala daksi ko-an aton ido ke police aphan ta pharman longdun loklo. Tapi forest atum ta long loklo. Lasonsi non mat pu nangkokpo. Athe lason kedodun joi pulo tangte latum aphan angho bang-etlo. Latum ta chodun longbomlo. Angti abang chodun longbomlo, lasi alangtum ta dojoilo. Neli pun abangke. Secretary Timung sir khai pen kani alam ga hok sadi lo. So along lamthe iso soni neta kepadunji alam ke lapu henlo. Atumi tarik 9 Langvoku along baji 9 aporsi koila kanghu agari nepcheklo. Nelitum APHLC party along kam keklem asong japo asong japo. Nelitum ta arni sam humridun. Police department atum hadak kinep un ahut hadak do. Police atum do. Sitame atumi baji 9 pen jok pangthang pedap baji 4 anta police inut ta hadak vangvedetlo aphi. Lapen Forest Department amuhet sar ningjelo, ACF Tisso Sangho dak Manja Central Range along hadak nelitum damlo, chingkilo. Alangli pi nangpudun ke lake nelitum under kali pusi nelitum. La mines and mineral ke nelitum hadak pusi. Police atum arlo, police atum pulo ke forest atum. Latum angbongsi chikoi siroi. Lasi nang gari start non, nelitum langdun nangji pusi nelitum hadak Langvoku pen. Langvoku pen nelitum dak Diphu DC office asai hem athengno an adumper truck dak vandetlo. Dak pasung tuklo, gari chabi dan nelitum alangtum tekangkok lale. Nelitum ho kat kilo. Gari chabi nanglo, halo dumper truck chabi. Nelitum ho kat kilo pusi alangtum. Sitame pedap abangke nelitum ta kat kilo ma chabi nang tekangkoklo mati. Nelitum ta kroilo. Amatsi nelitum amui tum ta longso dak nangkesang vanglo office along. Ma laso aphi adha ghonta angbong pen latum abang kat thujuilo. Maratha. Hadak atumi baji 9 si laso kanghu atruck neplo. Tovoi chopangthang hadak si dolo. Lapen nelitum dak van, dak an van dolo Diphu along. DC office athengno masi agari pasang tanglo kanghu atruck. Sa police inut ta ave. Lapen kopi apotlo police atum nepnedet. Kopi apotlo police atum nangcheklang-ikdet. Lake administration keja atum lake thedung lake dak ghus kecho do. Koila kanghu along poisa kecho do. Lasi DC, SP, OC atum dak ke kethedung a guilty dolo atum. Lasi laso aphuthak abangke lake rat chesong nangkok-i lake. Athe Karbi Anglong akhei adat kanghu ahut latum langdun prong. Nonke DC, SP, OC atum ke kanghu aphansi nonke security guard kepidun asonsi nonke nangmandet. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council keja atum, Karbi Anglong Autonomous Council keja atum a responsible kethenei ke alangtum helo. Karbi Anglong akhei puru kepangchoji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council along ke arideng do. Forest EM do dak ilitum along, itum along CEM do. Di, Borjan e local MAC EM do. Kopi apot lahai langdun prong. Langdun prong athe ke halo latum ta tangka kecho doveklo lake. Pen itum chini, Karbi Anglong Autonomous Council ke kopi aphan dak kebi. Karbi Anglong Autonomous Council dak kebi ke inglong akhei atum a welfare aphan, pachingthurji aphan, a development akam keklem aphan, akemang akam an kepachunji aphan, kachingki kachethan kepachunji adim, kemesen akam an kechun kepachunji adim Karbi Anglong Autonomous Council asai hem ke. Seta pini labangso Karbi Anglong Autonomous Council asai hem kangthir asai hem along ke nonke kanghu angthor si pinchongdet. La BJP sorkar nangkacharilo pen ke, la Karbi Anglong Autonomous Council along ke, kemesen adim kachingvai adim peplangple si, kanghu angthor, kanghu ahem si pinchongdetlo non. Emek pen thekdaklo ke. Koila kanghu truck me dak van tang nelitum kadokave cherangsi. Police ta vangve, forest ta vangve, amatsi nelitum rat atum si vandetlo dak. La-an angbong ta pedap ta atum si kepakal. Police atum si, forest atum si, council keja atum si labangso kanghu truck ta pedap ta atum si kelo, atum si kepakal. Nelitum chini ateng pulo. Lapusi atum adai do. Lasi Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung lahelo. Labangso sorkar, non kedobom SP, non kedobom OC atum, DC atum, latum kanghu pen thangnat kacheprek ave. Lasi nelitum pum tum. Jongsi latum non si kanghu non jori to ave puson latum nepunji apotlo, athe nelitum Manja si van prong ente. Manja police nanglang prong ente. Forest nanglang prong ente. People latum thangnat ta alam de. Ha? Ta komane, inut bak amun jongsi kopine bang chibhong dut bote ha sing asona, anglong habit nong chipatdun joi ta latum de abang the. Sanong atrak ke madak van ta. Di, ajo vang ta, nelitum ke non birta along pemelo ajo vang ta, hum phokep, hum throkkep, koila kanghu gari dam, non, non. Lahai gari kenal pelo kadam. La National Highway pensi dam. A National Highway laso tovar, laso tovar along. Di, police outpost along kan lo do. Do rem lo ke, hat Dillai ta do, Manja ta do, hala Manja four lane bypass along do. Lapu do, lapu do, police do. Lahai kanghu gari ke nang habit mane dam kali ke. Lahai koila ke komane Jamrong jithap pon thok ke kipon kali ke. Kethedung gari pensi kipon ke. People atum theklongledet ke ante. Lasi, Karbi Anglong akhi phuru, kephalang nu kanu kaprek kali, Karbi Anglong dak keja atum, lapen ke administration ka failure ajoine. Kanghu along jori to do, kanghu along kacherapdun pen apotsi ason keplang do. Lasi immediately, nelitum kemang abang lalo, dak SP aphan dak pen transfer nangji. OC aphan dak pen transfer nangji. Lapen dak DC aphan dak pen transfer nangji. Kali pulote rat nangchisongji lagi. Rat nangchisongji lagi. Lapen ACF, Manja Range, Central Range ACF, Tisso Sangho. Alangliphan transfer nangji. Akam le pedam nangji. Athe, arding klui pen alanglitum, laso bangso kanghu alongsi latum chelangdun. Alanglitum aphan ACF arpu kipi ke la koila kepanghu along pacherapdunji aphansi arpu kipi ma. SP dak keman ke Karbi Anglong a situation kepangsai aphan, kanghu aphan, kechokche atum aphan, law and order kadokave a situation ke-maintainji aphan. Nang kanghu alongsi atum cherapdun long pulo tangte kopulo dak SP do akenang dolang ma itum aphan. Police, forest department atum, council keja atum, keklem thekthe ajoine si atum rat si vanang kok koda. Toi paka juji sama non kopi tang cheplang pune. Lasi agari number abang tha. Agari number nang nang ko. NL 07 D. Kanghu gari number tha. Neli pu dia tu. NL 07 AA 4297. NL 07 AA 4297. Hakhi ke kalau chabi dumper, laso dumper, pene je, dumper gari chabi lo, atum kan tekang lo, la anak kiri latum. Sita latum kejok ke dong lo, number dokok mati. Police jongsi non, akam chiklem te non ta latum arrest unlang, laso gari non abeng unlang. Prapjin pen seize nangpo. Prapjin si nelitum kemang prapjin pen seize nangpo lapen ke, lake Langvoku area lo lake. Lahelo nelitum kani kan tumi. Lasi neli repeat ulang isi alam. Karbi Anglong Autonomous Council asai hem ke lake keme kechoklimji aphan kachingthurji angdeng anghoi kadokave kachingki chethanji adim lake. Kanghu angthor pemandet abang ke nelitum APHLC pen nangchedondunde lake. Nangchedondunde. Lahelo.